M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachiwiri la mulungu woyamba wa nthawi ya Lent. Ndipo leroli buku loyamba la mprofeti Yesaya ndimene tatenga mawu athu oyamba, Yesaya chapter 55 ndime ya 10 ndi 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Jane B. Saidi kuchokera ku St Joseph Balikuddembe Namyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mthenga Woyera ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu 6 ndime ya 7 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi a Monsinyo Patrick Tawale kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Mvula ndi chisanu cha mbee zimatsika kuchokera kumwamba, ndipo sizibwerera komweko, koma zimathirira nthaka. Zimameretsa ndi kukulitsa zomera, kenaka nkupatsa alimi mbewu ndi chakudya. Ndimonso amachitira mawu ochokera mkamwa mwanga. Sadzabwerera kwa ine popanda phindu lake, koma adzachita zonse zimene ndifuna, ndipo zimene ndidawatumira zidzayenda bwino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Pamene mukupemphera, musamangobwerezabwereza mawu monga amachitira anthu akunja. Iwowo amayesa kuti akachulukitsa mawu choncho, ndiye pamene Mulungu awamvere. Inu musamatero ai, pakuti Atate anu amadziwa zimene mukusowa inu musanampemphe. Nchifukwa chake popemphera muziti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu lilemekezeke. Ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba chomwechonso pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu monga ifenso timakhulupirira otilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe m'zotiyesa, koma mutipulumutse kwa woipa uja. Pakuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi zanu kwamuyaya. Ame. Ndithu, ngati mukhululukira anthu machimo awo, Atate anu akumwamba adzakukhululukirani inunso. Koma ngati simukhululukira anthu machimo awo, Atate anunso sadzakukhululukirani machimo anu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, nkhani yakula msinkhu lero ndi nkhani yakupemphera zenizeni. Ambuye Yesu akutilangiza kuti tikamapemphera tisamachulukitse mawu ayi, kapena kumangobwerezabwereza ayi, kapena kuti ena ifeyo aone kuti timathadi kupemphera kapena kukondweretsa ena ayi, koma ifeyo tikamapemphera poyamba tizidziwa zimene tikupempha. Pakupemphera tikudziwa kuti timalimbikitsa ubale wathu ndi Ambuye Mulungu, chifukwa sungampemphe munthu amene sumukhulupirira ayi. Ndiye tikafuna kuti tipemphere kungonena zokhazo zimene tikuzisowa. Tsono sikungonena pemphero la Atate athu muli mwamba lokhalo tsiku ndi tsiku. Pemphero ili ndi chitsanzo cha mmene ifeyo timayenera kupempherera. Ndipo tikalisanthula pemphero limeneli, tikamati Atate athu, osati Atate anga ayi, koma Atate athu, ndiye kuti timavomereza kuti ifeyo ndi wina aliyense ndife banja limodzi, chifukwa Atate athu nda amodzi wokha. Ndipo moyo wathu ndipo zochita zathu zizifanana osati ndi Ambuye wokha, komanso zizikhala zobweretsa umodzi ndiponso chipulumutso pakati pathu. Ndife ana a banja limodzi, ndipo ngati ana a banja limodzi timayenera kukondana, chifukwa timati Atate athu muli mwamba, osati Atate anga muli mwamba. Ndipo timadziwa kuti ubale wa mwana ndi kholo lake umakhala ubale wa chikhulupiriro odalirana. Ifeyo pemphero limeneli likutipatsa phunziro kuti tiyenera kukhala odalira Mulungu pa zonse, kumupempha Mulungu ndi kuvomera kuti zonse ndi zochokera kwa iyeyo. Ndipo popanda Mulungu kuyikapo dzanja lake, popanda Mulungu kutifewera mtima, sitingathe kulandira zosowa zathu zimene tikumupempha. Komanso pemphero limeneli tikamati kufuna kwanu kuchitidwe, ndiye kuti ifeyo tikuvomereza kuti ngakhale timpemphe zina nkuona kuti sadatipatse, sikuti iyeyo satifunira zabwino ayi. Iyeyo amatikonda, chifukwa iye saona zalero lokha, amaonanso nzamawa zomwe ndiponso nzakutsogolo. Ndipo tikamampempha timayenera kumpempha ndi chikhulupiriro kuti iye adzatipatsa pa nthawi yake ndiponso pa mulingo wake ndiponso mwa njira yake. Palinso mawu ena mpemphero limeneli: mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso timakhululukira anthu ena. Nkopafupitu upempha chikhululukiro kwa Mulungu, koma pemphero likutikumbutsa kuti monga anthu ena amatilakwira, ifenso timalakwira ena. Ndiye mmene tikumpempha Mulungu kuti azitikhululukira, tizisinkhasinkha m'moyo mwathu kuti nanga ifeyo anthu onse aja adatilakwira aja, kuti timakhala ndi mtima wokonzeka wakhululukira. Ndipo ngati sitikakhululukira, tiyeni kuganiza kawiri sadampemphe Mulungu kuti atikhululukire. Tiyeni leroli tisinkhesinkhe m'moyo mwathu, tikumbukire anthu onse aja amene sidakhululukire, akudikira chikhululukiro chathu. Tiwayike m'manja mwa Mulungu ndipo tipange chiganizo modalira chithandizo cha Mulungu kuti onsewo tiwakhululukire monga mmene tikupempha Mulungu kuti atikhululukire ifeyo. Amen. Ine ndemwe.